Mejuah-juah man banta kerina. Sibenaken kebaktinta ras kita i bas pertoton. Tuhan Dibata si isembah kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, ikataken kami bujur man bandu, Bapa. Igejapken kami i bas perkuah atendu, enggo ka kami banci iatankenndu untuk kami mengikuti kebaktin i bas gerejandu enda. Maka mindo kami man bandu, Bapa, gelah min kami kerina ertutus, kami si kebaktin i bas gereja enda, rikut pe kerina perpulungenndu si kebaktin i bas rumah nari. Pasu-pasundulah kami kerina, Bapa. Bage pe kami mindo man bandu, Kam kalah si masu-masu serayanndu, peliturgis, bage pe pendita. Si kentisik nari ibegiken kami katandu arah serayanndu enda. Maka Bapa, sekali nari kami mindo man bandu, Kamlah si masu-masu perpulungen kami enda. Reh kami i bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus. Amin. Syalom man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerinana, bage pe kam si mengikuti ibadah secara virtual i bas rumah nari. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Banci siperdiateken i bas lembar momota masing-masing. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna nggejapken ulihi kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari, selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Alu bage, marilah sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Man Ia si mereken pengadin, makana kita dorek minter kelin. Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kel ateta. Kesalanglah dosanta, adi ngadap Tuhanta. Dosa si runut, si ngampang kita, ampekenlah kempak. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo milih kita jadi serayanNa, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ola susahi bangsa pilihanKu, ola bahan jahat man nabi-nabingKu. Masmur 105 ayat 15. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende ipimpin song leader ras pemusikta. Kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendiloNa? Ngaku kami, Tuhan, kurang ertoto alu kerna dahin-dahin gerejaNdu. Bage pe penonton serayanNdu. Mekatep kami lupa maka kami serayanNdu arus nggeluh sitatang-tatangen i bas toto. O Tuhan, alemilah kami. Selaku perpulungenNdu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami natang serayanNdu i bas pertoton, gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejaNdu. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata arah ende-endenta. Ulang kam mulia, e kam si pesikapsa, tutus ke atena, marken kata Dibata. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man banta, nina Dibata, "Kenca bage sada i bas malekat serafim ndai nari kabang ndeheri aku. Ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, 'Rara enda enggo engkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi.'" Yesaya 6 ayat 6 seh 7. Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah puji-pujinta. Anem dosangku mengkelat megara, isalikenndu menjadi bentar. Kam kap erbanca geluh meherga, kugejap tuhu kelengndu simpar. Tendingku ersurak janah nembah, kupakeken me pedang. Kam kap Dibata Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Sedekah aku nggeluh i bas terang, ukur meriah pusuh pe salah. Baban si mberat jadi menahan, berendu pengapul dame ras senang. Tendingku ersurak janah nembah, kupakeken me pedang. Kam kap Dibata Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Sepaksana kita ngoge Kata Dibata i bas bagian si pemena nari, ibuat i bas Kitab Josua bindu 1 ayat 16 seh 18. Bagenda katana, Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si ikatakenndu man kami banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu, bali ras kami, nggit kami patuh man bandu, bali ras perpatuh kami man Musa. Tuhan Dibatalah si nemani kam, bali ras penemanina Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci la ibunuh. Tetaplah ukurndu, janah teklah." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ermulia i bas Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap ibereken Kam man kami pribadi lepas pribadi. Enggo banci kami i bas wari enda muji gelarNdu si badia, bage pe ate kami guna ndengkehken kataNdu, Tuhan. Kam si masu-masu kami kerina, Kam si mbukaken pusuh peraten kami, gelah tangkas kataNdu enda iantusi kami, ngasup kami ndalankenca. Tuhan, Kam si ngajari kemahenNdu guna ngasup nuriken kebenaren kataNdu. Ngerana dage Kam, Bapa, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi palas renungen man banta i bas minggu enda, tersurat i bas Kitap Padan si Mbaru, Heber bindu 13 ayat 15 seh 19. Heber bindu 13 ayat 15 seh 19, bagenda Kata Dibata. E maka sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sebab si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sebab ia ertanggung jabap man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin. Tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e, janah adi bage, la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami. Tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sebab lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole kupindoken man bandu, maka ertoto pe kam man Dibata gelah banci pedas aku mulih ndahi kam. Seh i jenda. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat, i ja pe kam ringan, si radu ras kita i bas paksa enda, bage pe si la kita ras i bas paksa enda, si mungkin i rumah nari. Dibata si masu-masu kita kerina. Pendeta Eka Darma Putra, i bas bukuna si erjudul Dengarlah Apa yang Dikatakan oleh Roh, nina pernah bagenda, "Betapa rindu hati saya untuk menyaksikan kita menjadi orang-orang Kristiani yang mendengarkan. Betapa rindu hati saya untuk menyaksikan orang-orang Kristiani yang mendengarkan." Engkai maka bage nina pandita enda? Erkiteken kidekah pengalaman kegeluhenna selama ia pelayanen, i tengah-tengah kegeluhen, i tengah-tengah pertumbuhen jemaat bage pe gereja, secara gedung, secara organisasi, bage pe secara pribadi, melala denga si man pekenan. Lit i jah i je kekurangen. E makana reh nina pandita enda, perban idahna situasi enda bage buena perbeben, janah idahna pe maka nterem di antara manusia, subuk si tutus bage pe si kurang tutus, kepeken maun-maun, buen denga jelma nggit ngerana, nggit mandangi, bahkan maun-maun la secara positif. E maka nina pandita enda, adi kita sebagai kalak Kristen isuruh menilai dirinta secara pribadi, ponten piga nge kira-kira si ban nilaita nina. Si pergermetken dirinta sebagai kalak Kristen, sebagai kalak si erkiniteken, menilai diri secara pribadi kira-kira kai si ban labelna nilaita, A, B, C, D, ntah E. Artina masih banyak hal-hal yang perlu ipekena. Bagem senina ras turang, i bas paksa enda, labo kebetulen gerejanta seh kita ku bas kalender gereja notoken serayan Tuhan bagin si pemena. Enda dua kali ka enda itotoken serayan Tuhan. Lit liturgi notoken serayan si pertama, lit ka pagi si peduaken. Engkai maka bage? Kepeken serayan Tuhan enda pe perlu denga usur itotoken. Banci jadi turah bas pikirenta, bas pusuhta, uga maka serayan Tuhan arus itotoken, ma Ia nge arus notoken kita. Banci kang bage turah bas perenungenta. Tapi arus kang enda sisadari bahwa serayan Tuhan pe pasti punya pergumulan, pasti punya perbeben. Mulai bangsa Israel itaruhken Tuhan i Mesir nari seh ku taneh Kanaan, pemimpinna paksa si ndai, Musa ras Harun, penuh dengan tantangan. Paksa si ndai tantangan dari kalangan Israel sendiri, bage pe dari kalangan orang lain, kalak si deban si perlu iperangi paksa si e. E maka sepanjang perjalanan bage dekahna kalak enda menempuh jarak antara Mesir ku Kanaan. Ndekah maka seh ban Tuhan, 40 tahun, engkai? Perban bangsa enda rusur jungut-jungut. Pandangina usur Musa sebagai pemimpinna. Ja Musa ndai? Engkai maka kami kelihen bas gurun enda? Engkai maka kami kena las bas gurun enda? Ulihken kami ku Mesir, bage-bage rusur turah pandangen i tengah-tengah kalangan Israel paksa si e. Mbue tantangen. Ras bahan ogen wari si sendah ningetken kai si perentahken Dibata gelah iikutken bangsa Israel man Josua pengganti Musa. Maka nina Tuhan, "O Josua, adi bengket kam pagi ngepari Lau Jordan enda, babandu bangsa enda ku taneh si Kupadanken, lit piga-piga hal si la banci lang arus iikutkenndu," nina Dibata. Si pertama e me, la banci lang bangsa enda arus ngikutken undang-undang Tuhan. Kam pe sebagai pemimpinna la banci lang arus ngikutken undang-undang Tuhan. Janah seterusna ikataken Tuhan, maka undang-undang tah pe perentah Dibata e arus rusur iogeken i bas kebaktin-kebaktinndu. Gelah ula sempat generasi ku generasi lupa nandangi undang-undang Tuhan. E maka kai si peseh Tuhan man Josua, pesehna ka man bangsa Israel paksa si e gayung bersambut. Maka nina Josua, "Ope denga kam bengket ku taneh Kanaan, piga-piga suku bas kam enda leben kam lawes, tapi keluargandu, ndeharandu, keledendu, ras debanna tading i jenda. Nampati senina-seninandu guna merangi kalak Kanaan." Kerina kalak ndai patuh. Maka nina, "Kai nindu, Josua, ikutken kami. Patuh kami man bandu, tetaplah ukurndu ngaturken kami," nina. Adi bahkan ikatakenna, "Adi lit si la patuh man bandu, la banci lang ia ibunuh." Dekam agak kejam me mikin, ekstrim. Adi la patuh, ibunuh nina bangsa enda. Situhuna adi sipergermetken i bas paksa si genduari, ertina enda, adi lit bangsa si la patuh man perentah si perentahken Josua, sementara perentah e rehna bas Dibata nari, berarti kalak e erperkara ras Dibata. Labo cakap Josua si la begikenna, tapi cakap Tuhan si la ibegikenna. E maka tentuna i bas paksa enda jadi renungen ka man banta uga kita sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan. Adi ndai enggo sinilai dirinta, apakah A, B, C, atau seterusna, tentu siidah, teridah e arah kegeluhenta si tep-tep wari. Nina penulis kitab Heber, "Rendelah kam muji Tuhan. Bahanlah si mehuli." Enda merupaken sada persembahen si mehulina i adep-adepen Tuhan. Jadi rende e kepeken persembahen, sada bagin persembahen si mehulina. Janah bahan mehuli enda pe menyempurnaken kai si lakoken kita sebagai kalak Kristen. E maka kalak Kristen situhuna arus nge nggit rende, beluh rende. Zaman Covid enda kuidah enggo erbuena pe jelma rende, live ia, sekalak-sekalak deba, deba dua kalak, deba suami istri, deba piga-piga rende ia. La pe mejile sorana tampilken, pokokna banci jadi hiburen untuk menguatkan imun, nambahi semangat i bas kita. E maka pengarapen kami pe, kita kerina perpulungen i bas konteks enda, tetap kita semangat. Amin pe agak terganggu perdalan, la bebas ku jah ku je. Biasana di pernanden Moria, enggo mekatna latih rukur e. Sebab adi biasana ku gereja, enggo salamen, enggo cipika-cipiki ras temanna, enda lanai banci. "Salam sehat," nina kerina, "Salam sehat," nina. Lanai banci, lang memang lit kang positifna. Adi biasa kapndu antri kita, adi enggo pernanden arah lebe ntah pe Moria ras diberu kerina, enggo ndekah maka seh, sebab sanga ia salamen e enggo ka ia cium kanan, cium kiri, enggo ndekah. Sekali enda ban lit Covid, lanai ndekah, muter-muter kena jelma, kebaktin pe harus ibatasi. Memang ya, harus kita terbeluh new normal dingen e me bage, kehidupan baru. Jadi, lanai bo perlu ndekah-ndekah, gundari harus praktis-praktis bagela. Pokokna tepat guna, sieteh bage, lit pesanna. Jadi pesan wari enda, i bas minggu notoken serayan, bagenda, kita sebagai perpulungen sibuat bagin guna notoken serayan Tuhan. Engkai maka bage? Serayan Tuhan e pe mbue kal perbebenna. Pernah reh pandita si lenga ndekah satempatken, tangis pandita ndai. Mbue kal perbebenna. Turikenna kerina, saja la pernah kuturiken man bandu kai perbebenna ndai. E maka kusungkun, kai maka bage? Uga pe ta masalah pendeta, nina. Pengurus sektor pe pandangina panditana, pertua diaken pe pandangina panditana, lit ka je perpulungen pe pandangina ka, piah dungna pandita ndai pe enggo ka pandangina pertuana, jadi akhirna enggo sipandang-pandangen. Engkai? Sebab dari teori konseling, adi sipandangi rusur kalak, uga pe darami kalak kang salahta guna ipandangina bage. Sebab tidak memutus mata rantai sipandang-pandangen. Harus ngeputusken mata rantai. Adi lit pandangi kalak kita, sipergermetken, sirenungken, sitotoken, sipindo man Tuhan, dungna banci sadar ia, "Oh, lepak kepe aku si mandangisa e," atena. Tapi kai ate kami nurikenca enda? Adi lit sekalak serayan Tuhan melala perbebenna, mbue pergumulenna, la ngadi-ngadi persoalenna, janah persoalen e turah lit ka kita penyebabna, enggo pasti kita adalah salah seorang penghalang pekerjaan Tuhan. Sebab adi lit sekalak serayan, ntah pertua diaken, ntah pandita, dem usur perbebenna si bage rupana, aturna min ndai banci ia ngelai, dungna enggo lalap ia bergumul, lalap ia erbebe. Nina penulis kitab Heber, adi bage, latih kapna rukur, latih kapna erdahin, la ia sejahtera, la ia bersukacita erdahin. Man bandu la lit gunana, nina penulis kitab Heber. Jange kapndu lit gunana, adi lit serayan Tuhan kapndu, berteng ketawar peyohna. E maka reh nina, "Ayo kita bersukacita, semangat," nina, padahal ia lemah erkite-kiteken melala perbeben. Tentu si e sitotoken senina ras turang. gelah banci tetap megegeh kerina serayanna. Adi nindu bas sektor-sektorndu umpamana, lit telu empat pertua diaken, tatap pertua diakenndu e, la gia dahi, totoken, "O Tuhan, pertua kami, Tarigan mergana, Tuhan, pertua kami, Sembiring mergana, pertua diaken kami, Perangin mergana, bere ia gegeh, gelah tetap semangat, Tuhan," ningen. Lang banci pertua diaken e pe enggo ka kote. Bagenda Covid, ibadah di rumah ningen, banci kang deba ia ka pe enggo lupa erkebaktin i rumah. Banci kang bage, totoken, ula sipandangi, totoken gelah banci tetap ia megegeh. Nina ndai penulis surat enda, "Adi aku enggo me kueteh bersih ukurku," nina. "Bersih usur ukurku guna notoken perpulungen." Bage nina. E maka totokenndu kami tetap gelah kami banci megegeh i bas ndahiken dahin Tuhan. Sebab adi la bage, tentuna serayan Tuhan pe la jadi pasu-pasu. Kote. Adi marenda sanga jaman Paulus, Tuhan Yesus, serangen-serangen man dahin-dahin pelayanen, dahin-dahin PI, umpamana lit pengajar-pengajar palsu. Bage lawes Paulus, bage lawes Timotius, bage lawes Petrus, reh pengajar palsu, ajarina ka perpulungen e ajaran-ajaran si palsu ndai. Tapi di jaman genduari enggo ka lebih canggih. Serangan-serangan nandangi serayan Tuhan la hanya bas dunia enda, la hanya dari dunia nyata, tapi serangan-serangan dari dunia maya pe lit. Nterem. Bagenda ka kin si anu, bagenda ka kin si anu, bagenda ka kin si anu nina, tentu e perlu tetap ipegegehi ras tetap itotoken. E paksana notoken serayan Tuhan ras perpulungen, yakinlah kam, tetap nge kam itotoken serayan Tuhan. Tetap kam itotoken kami, gelah kerina mejuah-juah. Tentuna gayung bersambut, sikawiten nina. Serayan Tuhan totokenna kerina perpulungen, perpulungen pe la lupa notoken serayan Tuhan gelah banci tetap megegeh. Eng si penting, lang adi si pandang-pandangen umpamana, bicara uga pa pe sempurnana je sekalak jelma, bicara bintang film si enggo ipoles pe i je petedis, nya darami cungikna pandangi ningen pasti sidat e. Enggo pasti sidat. Nah, tapi uga kita sebagai kalak Kristen yang mampu melihat hal yang positif dari situasi yang negatif sekalipun. Uga kita amin pe i je kerina melala sikap si la payo, tapi mampu kita menembus, melihat dengan jelas ada sesuatu makna positif di dalamnya. Jadi, kekristenan situhuna ngajarken kita mencari yang positif, mengubah si la ratur gelah banci teratur. Bage me situhuna ajaren kekristenan. Mengubah kekacauan menjadi perdamaian. Mengangkatkan yang terpuruk menjadi kuat. E me ia. E maka jadilah kita kalak Kristen pendoa-pendoa syafaat. Dekam genduari melala nge teman-temanta si terpapar Covid-19. Uga kita sebagai temanna sada kiniteken menguatken ia. Maun-maun kuperdiateken dahndu, rambut sama hitam ka nge ngenca kita. Sieteh temanta enggo sakit ningen, nelponsa pe kita lanai kepang. Lit ka bage perpulungen ngerana, "Aku kubegi kam demam-demam, sorry ya, video call pe aku la pang ras kam, biar aku arah video call e masuk virusna naka." Ma enggo kak ndu mutusa bage jelma. Banci ka arah video call ka pe masuk virus corona. Situhuna maun-maun ya, memang melala nge si enggo si berkat ndahi Tuhan arah virus corona, tapi kuukur-ukuri mbages-mbages, banci nge buen ban biarna maka enggo mate. Sebab pernah lit sada cerita bagenda. Lit sekalak raja, e maka lit sada makhluk si mengerikan nyebrang atena arah kerajaan raja ndai. "Stop raja enda, ku ja atemu e?" nina raja. "Aku ngepar ateku, Raja," nina. "Enggo erkai atem ngepar?" nina. "Lit man buatenku jah, lit man bunuhenku 5.000 kalak," nina. "5.000 ngenca," nina raja, "silahkan lewat," nina. Lewat. Mulih makhluk ndai, mate 50.000. "Stop raja, stop, ngadi ko lebe. Nim 5.000, tapi 50.000 ban ko mate," nina. Sentabi kal raja, "5.000 ngenca kubunuh, 45.000 ban biarna maka enggo mate," nina. Ban biarna maka mate. E maka kita Ula ban biarta maka mate, ula kari kalak ah ngejoh enggo kena, kita ka pe jadi enggo biaren. Lanai terpankunaken ni, "Ih, sedak pusuhku," ninta. Kalak ndai sehat 2 minggu mulih ia, kita enggo taruhken. Maka penting kita sehat. Jadi, lit temanta sakit, teleponi. "O teman, semangat kam, mejuah-juah kam," ninta, e pe terakap man bana. Gelah alu bage, banci sehat kita kerina. Ula ka kari ninta, enggo lit temanta sakit, umpamana sedekah enda, mandangi nca dahinna, mandangi pengurus PJJ lah, mandangi serayanna lah. Sakit ia, rembang ka sakit covid. Tikal kel ia ninta ka rembang umpamana, la banci bage kalak Kristen. Ma enggo dat cak lanamna, la banci bage. E maka adi sieteh ia ja, ntah isolasi ia i rumah, ntah i ja, tukurlah rimo si mejilena. Taruhken enda teman. Lage kita salamen melo dalih, doh-doh nari kubereken bandu ya, enda kubereken rimo man bandu, gelah sehat kam ninta. Gua kira-kira perpulungen, banci bage siban? Banci ari? Ula keri, si anu enggo positif ninta, sada pe jelma lanai neleponisa, enggo melungun kapna, dungna ertoto nari nca ia, "Tuhan, enggo me enggo legi saja aku, pertua dekenku pe lanai atena aku, panditaku pe lanai," nina. Ula bage. Siteleponi, sikuatken. Tim-tim medis sibereken penguatan man bana, gelah ia megegeh. Jenari kita pe tetap megegeh ertoto man Tuhan, kata terpaksa pe. Ula kari perban buen genduari la banci ku gereja ninta, ula kita ku gereja berkumpul ningen, ku gereja pe kita lang, begiken khotbah renungen pe kita lang, ertoto pe man Dibata kita lang. Padahal ada kesempatan genduari Tuhan reh ku rumah. Labo kita pe reh ku rumah Tuhan, Tuhan reh ku rumahta. E maka berbahagia kang teman-temanta, orang tuata si Saitun kerina. Rumah pe kam i bas wari enda, Tuhan reh ku rumahndu. Dibata si pegegehi kam, Dibata si pegegehi kita kerina. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa si ni Surga, sada bagin kataNdu irenungken kami. BereNdu kami gegeh kengasupen guna ndalankenca. Gelah sebagai serayan Tuhan, tutus kami ndahiken dahinNdu, Bapa. Sebagai ngawan perpulungen, la kami lupa notoken serayanNdu, gelah tetap pe ia megegeh i bas ndahiken dahin si enggo iampeken kempaksa. Bapa si ni Surga, sempurnaken pertoton kami enda. Reh kami i bas Tuhan Jesus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so kelem-kelem, tergelar si Maria, si nanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, penggalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh kita ku bas nehken persembahen, persembahenta kari sitamaken ku bas ingan si enggo isikapken runggun gereja. Kata Dibata jadi palas i bas kita nikapken persembahen. Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh. Tupung kita nikapken persembahen, rende kita sipuji Tuhan. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si erkuasa i bas Kinirajan Surga, i bas kesempaten enda, Tuhan, reh kami ngadap man baNdu, Raduken kerina perpulungenndu, subuk kami si pulung i bas rumahndu si badia enda, bage pe kami si ikut i rumah nari. Reh kami erpengendes man Tuhan. Enggo isikapken kami kerina persembahen kami. Pasu-pasundu Bapa gelah arah persembahen enda banci erguna ipakeken guna kiniulin dahin i tengah-tengah pelayanen gerejandu. Bage pe Tuhan, itotoken kami kerina perpulungenndu, secara khusus serunggun GBKP kilometer 8 enda. Subuk kerina serayan Tuhan, bage pe kerina perpulungen, iendesken kami kerina ku adep-adepenndu, gelah tetap ia megegeh, tetap ia mejuah-juah, tetap ia sehat, paguh ia i bas erkiniteken. Gelah i bas kerina situasi kegeluhenna Bapa, iandalkenna Kam. Bapa si ni Surga, ertoto kami, nandangi kerina anak-anak kami, generasi-generasi kami, Kam si mereken gegeh, kepentaren, kiniteken man bana, gelah i bas situasi pandemi COVID-19 enda pe Bapa, kerina generasi kami tetap tambah-tambah kinitekenna, gelah alu bage Tuhan, generasi kami tetap jadi generasi-generasi si mehuli, si ngena iakap Kam. Bapa si ni Surga, ertoto kami i bas paksa enda, nandangi kerina orang tua kami si enggo saitun. Enda pe Tuhan, iendesken kami ia ku bas tanNdu. Bahan maka tetap kekelengen kami enda nggejapken kemalemen ate, keriahen ukur si rehna bas Kam nari, gelah i japa pe ia ringan Bapa, tetap jadi penggurun i tengah-tengah keluarga, bage pe i tengah-tengah perpulungenndu. Bahan maka kerina saitun pe tetap megegeh kesehatenna. Bapa si ni Surga, i jenda ertoto kami nandangi kerina senina turang kami, si enggo ka nehken sada bagin buatenna jadi persembahen persepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur. Tuhan, Kam si masu-masu, gelah kerina kekelengen kami enda, i bas ia nehken sada bagin ku bas tanNdu Bapa, tetap gejapkenna kemalemen ate i dur Kam nari. Bapa si ni Surga, itotoken kami pe kerna rencana pemasu-masun perjabun turang senina kami, Adrian Dharma Putra Tarigan ras Ivana Aginta Beru Ginting, tanggal 10 Oktober si reh enda. Tuhan si masu-masu, gelah la lit kai pe alang abatna. Jenari Bapa, perjabun si mbaru enda pe ipasu-pasu Tuhan, dame i bas kegeluhenna. Bage pe Tuhan, ertoto kami i bas paksa enda kerna rencana kekelengen kami si Isbet Helentina Beru Tarigan ras Ruspiandi Ananta Purba. Rencana ipasu-pasu tanggal 7 Oktober 2020 enda. Enda pe Tuhan si masu-masu, gelah kerina erdalan alu mehuli, jenari jabu si mbaru jadi jabu si erkiniteken. Bage pe Tuhan, kekelengen kami si enggo erdalin pemasu-masun perjabunna, e me Perdinan Ginting ras Yanti Pebina Beru Sembiring. Enda pe Tuhan si masu-masu, gelah malem atena, i ja Tuhan enggo pejumpaken pasangan si cocok kempaksa. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi keluarga si enggo itadingken kekelengen kami, Cita Sinukaban, tah pe Bulang Ririn Sinukaban. Tuhan, Kam si mereken pengapul nandangi kerina keluarga, gelah tetap ia megegeh i bas keleng ate Tuhan. Bage pe nandangi keluarga si enggo itadingken kekelengen kami, Nini Tigan Ulrica. Enda pe Tuhan, Kam si pegegehi kerina keluarga, gelah tetap ia megegeh. Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi pemerintah kami, Presiden Joko Widodo, Wakil Presiden, bage pe kerina pemimpin-pemimpin i bas tingkat daerah-daerah se-Indonesia. Tuhan si masu-masu, gelah banci Bapa tetap kerina pemimpin-pemimpin kami ngasup ngaturken kerna perdalanen pemerintahan negara Indonesia enda sentudu ras peratenNdu Bapa. Bage pe itotoken kami kerina tim medis si tetap ikut menangani pasien si sakit i rumah sakit, i rumah, i japa pe ringan. kerina kekelengen kami enda ipegegehi Kam, gelah tim medis pe tetap megegeh, sehat ia Bapa. Bage pe kerina tim peneliti antivirus corona, iendesken kami ku bas tanNdu, Tuhan si sempurnaken penelitianna, gelah tuhu-tuhu Bapa, antivirus corona siap ipake i belang-belang doni enda, gelah alu bage tuhu-tuhu teneng kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. Bapa si ni Surga, alemi kami bas salah dosa kami, gelah metunggung kami ndatken pasu-pasuNdu. Enda me Bapa toto ras sembah kami man baNdu, reh kami i bas Tuhan Jesus pematang geluh kami. Amin. Perpadanen man Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa guna nehken sura-suraNa i doni enda. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus, idilona kita guna natang serayanNa arah pertoton. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami notoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana, gelah reh ngasupna ia ndahiken dahin Tuhan, jabuna jadi kemulian man baNdu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenNdu. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam, arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Sipeteguhi perpadanenta, sipuji Tuhan alu ras kita rende. Kita enggo dat pendilo Dibatanta, la ngelai bagi si enggo ibahanNa. Tangkas enggo sura-sura Dibatanta, gelah kita pe tutus jadi serayanNa. Ola erlatih-latih janah tetap ukur pe, erdahin bas peken anggur Tuhan e. Gegeh ras kuasa ijujurkenNa pe, Dibata si masu-masu kerina dahin e. Sada ari ras sada ukur min kita, si sampat-sampatan bas ndahiken dahin e. Amin gia mbelang si man peranin e, tetap meriah ukur ras dahinta pe tembe. Amin mbue perbeben si ngampangi dalinta, kuasa Tuhan kap arapen geluhta. Petetap pusuhta ola ndele ate, Dibata si nglayasi kerina dahin e. Ertoto kita bagi niajari Tuhan, ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah, sebab Dibata enggo milih kam ndahiken dahin e, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung, mejuah-juah man banta kerina. Mari dagena sikataken bujur man Dibata erkiteken kebaktinta enggo dung alu mehuli. Bapa kami, ngataken bujur kami man bandu, Bapa, erkiteken i bas perkuah atendu, i bas pemasu-masundu, kebaktin i bas si peduaken enda enggo dung erdalan alu mehuli. Maka mindo kami man bandu, Bapa, Kamlah tetap si masu-masu perdalanen kebaktin i tengah-tengah gerejandu. Rikut pe kerina perpulungen si i bas gereja, bage pe si i bas masing-masing i bas rumahna, e pe tetap kami mindo man bandu, Bapa, gelah pe kami tetap semangat, gelah pe i bas kebaktin-kebaktin minggu si reh, kami reh teremna megi katandu. Bapa, kami pe ertoto man serayanNdu, man pendita kami, gelah pe ia i bas pelayanenna, Kam tetap si masu-masusa, rikut pe kejuah-juahen i bas keluargana. Bage pe rikut ras liturgis kami, e pe Kam tetaplah si masu-masu ia, rikut pe ras kerina keluargana. Bapa, kentisik nari sirang mulih kami, Kam kalah si naruhken kami ku bas jabu kami masing-masing. Bujur, sehken kami pertoton enda i bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus. Amin. Ya, kebaktinta enggo dung, enggo banci siatur perpulihta. GBKP Runggun Kilometer 8 ngataken bujur man banta kerinana ras selamat wari Minggu. Syalom. Syalom. Ermengkak ukurku ras ngataken bujur Tuhan, kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken. Si cukup meherga la kupersembahken, sada ngenca Tuhan lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku. jadi perkakasndu segedang geluhku. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur Tuhan, kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la kap lit bas aku erta kebayaken. Si cukup meherga la kupersembahken, sada ngenca Tuhan lit pemindonku. Aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasndu segedang geluhku. Sada ngenca Tuhan lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasndu segedang geluhku.